Chroeso chi gyd y bore yma I wasanaeth traddodiadol y Gymdeithas ar Fore Dydd Gwener y Groglith. A dwi'n siŵr fod pob un ohonoch chi wedi paratoi eich bara a'ch gwin ar gyfer yr Oedfa. Archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddrysio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy gleisiau ef yr iachawyd ni. Gweddiwn. Arglwydd Iesu Grist, heddiw meddyliwn amdanat ar dy groes. Y mae cymaint ynglyn â ddioddefaint a thfarwolaeth, na fedrwn ni ddirnad. Ond gallwn weld, mae oherwydd dy fod yn ein caru gymaint, y dioddefaist ac yr rhoddaist dy fywyd drosom. Pan feddyliwn am hyn, llenwyr ni a syndod a rhyfeddod, a'r cyfan allwn ni ei wneud i'w plygu wrth droed y groes, a chynnig I ti ein cariad a'n hyfuddod. Diolch I ti arglwydd Iesu Grist, am bopeth a nillais di ni, ac am yr holl boen a'r sarhad o ddefais drosom ni. O waredwr trigarod, ffrind a brawd, bydded I ni dy weld yn gliriach, dy garu'n anwylach, a ddilyn yn agosach, ddydd ar ôl dydd. Amen. Ar emyn cyntaf y bore yma, mae rhif 490 yn caneuon ffydd. Draw, draw ymhell, mae gwyrlas frynt sy faes I fur y dref. Bu gawn ni ddarlleniad rwan gan Peredur o Efengyl Ioan. Yna cymerodd Peilat Iesu a'i phlangelli, a phlethodd y milwyr goron o ddraen a'i gosod ar ei ben ef, a rhoi mantell borffor amdano, ac yr oeddynt yn dod ato ac yn dweud,
Henffych well frenin yr Iddewon, ac yna ei gernodio. Daeth Peilat allan eto a meddai wrthynt, edrychwch, rwy'n dod ag ef allan atoch mwyn i chi wybod nad wyf yn cael unrhyw achos yn ei erbyn. Daeth Iesu allan, felly, yn gwisgo'r goron ddrain a'r fantell borffor, a dywedodd Peilat wrthynt. Dyma'r dyn, pan welodd y prif offeiriad a swyddogion ef, gwyddasant, croeshoelia, croeshoelia. Cymerwch ef eich hunain a chroeshoeliwch, meddai Peilat wrthynt, oherwydd nid wyf fi'n cael achos yn ei erbyn. Atebodd yr Iddewon ef, y mae gennym ni gyfraith, ac yn ôl y gyfraith honno fe ddylai farw, oherwydd fe'i gwnaeth ei hun yn fab Duw. Pan glywed Peilat y gair hwn, ofnodd yn fwy byth. Aeth yn ei ôl i mewn i'r pretoriwm a gofynnodd i Iesu, o ble rwyt yn dod? Ond ni roddodd Iesu ateb iddo. Dyma Peilat felly yn gofyn iddo, ond wyt ti am siarad am i? Ond i wythos fod gennyf awdurdod i thryddhau di, a bod gennyf awdurdod hefyd i groesoelio di. Atebodd Iesu ef, ni fyddai gennyf ddim awdurdod arna fi, ond yw bai ei fod wedi ei roi i ti o ddiuchod. Gan hynny, y mae'r hwn am trosglwyddodd i ti yn euog o bechod mwy. O hyn allan, ceisiodd Peilat i ryddhau ef, ond gwaeddodd yr Iddewon. Os wyt yn rhyddhau i'r dyn hwn, nid wyt yn gyfaill i Gesar, a mae pob un sy'n ei wneud ei hun yn frenin yn gwrthryfela yr erbyn Cesar. Pan glywodd Peilat y geiriau hyn, daeth a Iesu allan ac eisteddodd ar y brawdle yn y lle elwir y palmant, yn iaith yr Iddewon Gabatha. Dydd paratod y Pasg oedd hi, tua hanner dydd, a dywedodd Peilat wrth yr Iddewon, dyma eich brenin. Gwyddasant wythau, ymaith ag ef, croeshoelia ef. Meddai Peilat wrthynt, a wy fi groesoelio eich brenin chwi? Atebodd y prif offeiriad, nid oes gennym frenin ond Cesar. Yna traddododd Peilat Iesu iddynt i'w croeshoelio. Felly cymerasant Iesu ac aeth allan gan gario groes ei hun i'r man elwyr lle penglog. Yr iaith yr Iddewon fe gelwyd Golgotha. Yno croesoliasant ef, a dau arall gydag ef, un ar bob ochr a Iesu yn y canol. A mi wneith Hannah yn harwain ni mewn gweddi, ac ar y diwedd fe ddwedwn ni weddi'r arglwydd efo'n gilydd. Gweddiwn. Ein harglwydd Iesu Grist, cofiwn heddiw sut y bu eith gonsern drwy dy weinidogaeth fod nid amdanat dy hun, ond dros eraill. Y gwan, y trallodus, y gwael, y dirmygedig, pawb oedd yn wehilion cymdeithas. Y sathredig, y gorthrymedig, y gwrthodedig, deithost fel y gŵr mwyn eraill, tyred eto i'n byd heddiw. Cofiwn fel yr oedd gennyt le arbennig yn dy galon i'r tlawd. Gweddiwn felly dros y miliynau sy'n dal i ddioddef dan faich clodi a'r holl drieni sy'n ei ganlyn. Dioddefwyr cnydau a fethodd, trychinebau naturiol a rhyfeloedd cartref. Pawb sy'n gweiddi arnom am gymorth i adeiladu gwell dyfodol yn rhydd o gryfangau dyled. Deithost fel y gŵr mwyn eraill, tyred eto i'n byd heddiw. Cofiwn sut y bu i ti ddioddef dan law eraill. Gweddiwn felly dros bawb sy'n dioddef trais a chreulondeb, dioddefwyr hiliaeth ac anffafriaeth, bwlian geiriol a chorfforol, ymysodiad a chamdriniaeth, terfysgaeth a rhyfel. Deithost fel y gŵr mwyn eraill, tyred eto i'n byd heddiw. Ein harglwydd Iesu Grist, buost fyw mwyn eraill, buost farw mwyn eraill, ac atgyfodaist mwyn pawb. Disg ni i ymestyn allan mewn cariad.
a thrwy hynny gynrychioli dy gorff yma ar y ddeiar. Deithost fel y gŵr mwyn eraill. Tyred eto i'n byd heddiw. Amen. Fydd y wedron weddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hynwt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled dy deyrnas, gwnele'r dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwy ni heddiw ein ban o beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddeuwn innau un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofetigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can i seiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gygoniant, yn oesoedd. Amen. Yr emyn, rhif 500 yn cyneuon ffydd, cof am y cyfiawn Iesu, y person mwyaf hardd. Nath Peredur ddarllen i ni rhan honno o Efengyl Ioan o'r 4edd bennod ar 15, lle mae Iesu yn cael ei holi gan Peilat. Ac am ychydig funudau wrth i ni droi at y sacrament y bore yma, mi hoffwn ni aros gyda'r darlun sydd fan yno, Peilat ar y naill llaw a'r arglwydd Iesu ar y llall. Dyddi yma mae'n gwneud i mi feddwl am ddarlun arall, darlun yr un mor un ochrog, y darlun dyn ni'n ei weld yn ddyddiol gweitha'r modd ar hyn o bryd. Pobl gyffredin Myanmar yn herio grym arfog y fyddin ar ei strydoedd. Rwan yn arlun Ioan, Pontius Pilat wrth gwrs ydy cynrychiolydd Cesar yn y rhan honno o ymerodraeth Rhufain. Ymerodraeth Rhufain, yr ymerodraeth fwyaf pwerus a datblygedig a welodd y gorllewin erioed. Ac yn wir, mae ymerodraeth Rhufain wedi gadael gwaddol cyfoethog iawn i ni. Pethau sy'n parhau gyda ni hyd y dydd heddiw, yn system gyfreithiol, anffyrdd, yr amphitheatrs mawr ar draws cyfandir Ewrop, a'n tai bach.
O flaen yr ymerodraeth honno mi fydda brenhinoedd yn plygu, a chyda dwrn dir y Pax Romana fe greodd heddwch o'r dwyrain i'r gorllewin. A chynrychiolydd yr ymerodraeth fawr bywerus honno sy'n sefyll ar un ochr i'r darlun fan yma. Rwy'n peidiwch â chredu gormod o'r darlun dyn ni'n ei gael o Peilat yn yr Efengylau. Yn fanno, dyn ni'n gweld rhaglaw gwan yn gogor droi wrth drio plesio'r awdurdodau Iddewig, ddim yn siŵr iawn beth i wneud, ofn hyn a'r llall, yn poeni am freuddwyd i'w wraig, ac yn golchi ddwylo'r cwbl ar y diwedd. Dim o'r ffasiwn beth. Teyrn eithriadol o greulon oedd Peilat mewn gwirionedd. Ac yn y pen draw, mi gafodd o ei alw nôl i Rufain, oherwydd bod y sefyllfa oedd yn fregus ar y gorau yn Jwdea, yn troi yn ymfflamychol o dan warchodaeth Peilat. Ac felly, mae'n hawdd iawn i ni gredu iddo fo ofyn yn fygythiol i'r Iesu. Ond ei wyddos bod gen i awdurdod i thryddhau di, a bod gen i awdurdod hefyd i'th groes hoelio di. A dyma fo ar yr ochr arall, Iesu o Nazareth. Y neb o ddyn chwedl Hugh Pierce Jones yn ei ddrama ar y Groglith. Ond yn gwbl eon heb betruso gwbl mae Iesu yn ateb Peilat, ni fyddai gennyt ddim awdurdod arna fi, ond ei bai fod wedi rhoi ti o ddichod. Mae Iesu yn fanno yn herio grym Rhufain ac awdurdod yr Iddewon. A mae o'n parhau i farnu ac i herio. Mae o'n herio'n gyntaf pob trefn wleidyddol sy'n dewis yr hyn sy'n fuddiol, yn siwtio amgylchiadau, expedient yn Saesneg, dros yr hyn sydd yn iawn. Dywedodd wrthyt medd Meica beth sydd dda, ar hyn a gais yr arglwydd gennyt, gwneud beth sy'n iawn, caru tirngarwch, ac ymostwng i rodio yn ostyngedig gyda Dduw. Ond wrth gwrs, feder yr rhaglaw, sydd ei holl fywyd wedi liwio gan rym milwrol Rhufain, ddim dechrau dirnad meddwl Iesu. Ond mi rydyn ni'n deall. Ac mewn oes heddiw o ryfela creulon ac o ymarfogi cynyddol, dyn ni'n cael yn galw i ddilyn tywysog tangnefedd. Mae yna ddau fath o awdurdod yn dod benben a'i gilydd fan yma, yr awdurdod hell y soniodd Hedd Wyn amdano. A'r deyrnas sy'n seliedig ar gariad a thosturi. Ond yn ail hefyd, y mae Iesu yn herio pob sefydliad crefyddol. Ychydig cyn hyn, os ydych chi'n cofio, mi roedd e wedi bwrw iddi i lanhau'r deml yn wyneb y llygredd roedd o'n gweld yno yng nghalon y sefydliad crefyddol. Those who were running the show had forgotten what the show was about, medda rywun. A mewn ffordd, mae cyfnod y pandemig yma wedi rhoi ysgytwad i ni'na hefyd yn dydi. Wedi gwneud i ni feddwl llawer fel eglwysi am yn gwaith, yn safle, yn cenhadaeth yn y byd, yn herio i ystyried o'r newydd ein dulliau o addoli, o wasanaethu ac o gyflwyno'n ffydd i bobl eraill. Pan ddaru'r Cristnogion cyntaf feiddio ymateb i her Iesu, o mi roedden nhw'n gwybod yn iawn beth roedden nhw'n ei wneud. Achos yn y byd hwnnw,
Dim ond un oedd yn gallu hawlio pob awdurdod, a chesar oedd hwnnw. Fe ddisgwylid i bob un trwy'r ymerodraeth dyngu llw bod cesar yn arglwydd. Ond roedd yr eglwys foren meiddio datgan bod Iesu yn arglwydd. Ac am hynny, mi gafodd y saint cynnar ei herlyd a'i merthyru. Dyma fo felly, gŵr y groes, y ffigur gwan hwnnw i bob golwg, yn sefyll ger bron Peilat. A hwn sy'n hawlio'n teyrngarwch ni hefyd. Mae wedi addo i ni ei nerth a'i bywer wrth i ni'n rhoi ein hunain i wasanaethu heddiw. Cariad ydy'r grym yr ydyn ni'n ei gofio bore yma. Cariad ydy'r grym sy'n ymtynnu ni at droed y groes yn y gwasanaeth yma. Y cariad hwnnw sy'n drech na ffôc casineb a dialedd. A'r cariad ar ei gymryd arno'i hun, eich beiau chi a fi. Dyna pam bod y groes yn arwydd o fuddugoliaeth, nid methiant. Os ydyn ni'n cyffesu bod Iesu yn arglwydd, yna mae rhaid i ni ymroi i rannu ei oleuni, ei dosturi a'i gariad trwy'n bywydau ein hunain. Amen. Do carodd Duw y byd gymaint, nes iddo roi ei unig fab, mwyn i bob un sy'n credu yn o ef, beidio mynd i ddistryw, ond cael bywyd trygwyddol. Gadewch i ni gydweddio. Clodforwn di, dad holl y lluog, am i ti greu pob peth, ac am i ti'n gwneud ninnau ar dy ddelw dy hun. Diolchwn am i ti, pan oeddem eto'n bechaduriaid, roed unig fab Iesu Grist, i fyw fel un ohonom, i ddioddef marwolaeth ar y groes, ac wedyn atgyfodi mwyn ein hechawdwriaeth. Felly o dad nefol, mewn moliant a diolch, coffawn yn awr aberth ein harglwydd Iesu Grist, cyhoeddwn ei atgyfodiad buddugoliaethus, dathlwn ein gwaredigaeth trwyddo ef, ac edrychwn am ei ddyfodiad mewn gogoniant. Trwy rym ysbryd glân, bendithia'r rhoddion hyn o fara ac o win, cynnyrch y ddeiar a llafur ein dwylo. Fel y bydd i ni drwyddynt, gyfrannogi drwy ffydd o gorff a gwaed ein harglwydd byw, a chael ein hatgyfnerthu i wasanaethu ac i dystiolaethu iddo yn y byd. Una ni a Christ, a chymdeithas ei eglwys drwy'r byd, ac ar cwmwl anweledig o dystion, ac arwain ni oll yn y diwedd, i wledda gyda thi yn llawenydd dy deyrnas dragwyddol. Amen. O ein Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trig ar hawdd ddim. O ein Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, trig ar hawdd ddim. O ein Duw, sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, dy roi ni, dy dangnefedd. Dewch, derbyniwn gorff a gwaed ein harglwydd Iesu Grist a roddwyd drosom, ac yn borthwn arno'n ein calonnau drwy ffydd gan roi diolch.
Yr arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef, ac ymerodd fara. Ac wedi ddod ddiolch fe'i torodd a dywedodd, cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn cof amdano. Ar un modd ar ôl swper fe gymerodd y cwpan ac ddywedodd. Hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro ryfwch ohono, cof amdano. Gadewch i ni ganu i gloen gwasanaeth, emyn 495 yn Cyneuon Ffydd, wrth edrych Iesu ar dy groes a meddwl dyfnder dangau loes, pryd hyn rwyf yn dibrisio'r byd, a'r holl ogoniant yn o'i gyd. Cyn i mi gyhoeddi'r bendith, gai ddiolch i chi gyd am eich cwmni y bore yma, a hynny yn ystod y gwasanaeth yma ar y diwrnod mwyaf cysegredig i gyd i ni, fel Cristnogion. A gai ddiolch yn arbennig wrth gwrs i Hanna a Peredur am ei rhan yn y gwasanaeth ac i Nesta
am gyfeilio. Gweddiwn. Dad grasol, diolch i ti am ein bwydo wrth y fwrdd ar ymborth nefol hwn. Boed i ni sy'n cyfrannogi o gorff Crist, ddiw ei fywyd atgyfodedig ef. Boed i ni sy'n yfed o'i gwpan, ddwy'n bywyd i eraill. Boed i ni o leir gan ei ysbryd, ddwy'n goleuni i'r byd. Yn awr, cadw ni o fewn cymdeithas ei gorff yr Eglwys, a danfon ni oddi yma yng ngrym dy ysbryd, i fyw ac i weithio clod ac ogoniant i ti. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân y fyddo gyda ni oll. Amen.